Кӗҫех шкулсем чӑнах та ача-пӑча сассипе тулӗҫ, унччен вара ашшӗ-амӑшӗн тӑккаланма тивет. Шкул формине те, атӑ пушмакне те, ручка тетрадьне те туянмалла. Канцеляри таварӗсем, кутамкка, костюм, тӗп тӑкаксем шутланаҫҫӗ. Экспертсем тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх, Раҫҫейре чи хаклӑ шкул комплекчӗ Мускавра, иккӗмӗш вырӑнта Иркутск, виҫҫӗмӗш Питӗр хули. Паллах, Чӑваш Енре те ку ыйту ҫивӗч. Хӑшӗ-пӗри йӳнӗрех хаксене шанса ручка-кӑранташ тата тетрадь таврашне ҫӗртме уйӑхӗнчех туянса хунӑ. Хӗрӳ тапхӑрта чӑн та портфель тултарма тӑкаклӑрах пулнине калаҫҫӗ тӗпренчӗкӗсене шкула ӑсатакансем. Тумтир илессине вара ачасем хӑвӑрт ӳснине кура чылайӑшӗ ҫурла уйӑхне хӑварать. Пирӗн республикӑра ачана шкула яма кӑҫал мӗн хак? Пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансем валли мӗн чухлӗ укҫа кирлӗ? Хӑш-пӗр япалапа перекетлеме пулать-и? Ҫак ыйтусемпе эпир тӗп хула урамӗсенче иртен ҫӳренӗрен кӑсӑклантӑмӑр. Хатӗрленӗ хака ларчӗ. 10 000 второй класа валли. Мӗн япаласем унта кӗрес вара? Так, портфель, костюм, брюки, рубашка. В основном ҫӗнӗрен, потому что ача ӳсет кашни ҫул. Ҫӗнӗрен илес пулать. Ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш класс каякансем валли хакӗсем пысӑк. Ачасене хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. Ман, ман вӗсем виҫҫӗн. Укҫаран хаклӑ мар ӗнтӗ япаласем. Хаклӑ пулсан та илмелле, хатӗрлемелле. Мӗн, мӗн тӑвас тен, пурнӑҫ ҫам пек. Ачасене шкула ямасӑр хӑвараймастӑп. Мӗн кирлине илмелле ӗнтӗ. Школьный форма ӗнтӗ, туфлисем, ботинкасем. Бантиксем веҫех илмелле. Ручка кӑранташсем ӗнтӗ халь уже ӳсрӗҫ, хӑйсем илеҫҫӗ. Малтан хам ҫӳреттӗмччӗ илсе, халь хӑйсене мӗн кирлӗ, хӑйсем каяҫҫӗ те илеҫҫӗ. Пиллӗкмӗш класа каймалла кӑҫал. Вот, ҫавӑн пирки халь ҫӳреп каяп. Шыратӑп. Йӳнӗрех хакпалан. Мӗнле те пулсан пурӑнас пулать. Ачи пирӗн хӑвӑрт ӳсмерӗ те вӑл, аптӑрамасть пирӗн. Ну, кашни ҫулах илсе паратпӑр, тӑрӑшатпӑр. Пӗлеп вӗсем халь иккӗн те килте. Асли хыҫҫӑн кӗҫӗнни тӑхӑнать. Вот вӑл кӑштах перекетлет. Пурпӗрех. Манӑн аслӑ ывӑл ача улттӑмӗш класа каять кӑҫал. Шкул пурнӑҫне ӗнтӗ, паллах, ултӑ ҫулӑшӗ пӗлеп пӗр пек. Мӗнле вӑл хатӗрленмеллине те кӑштах ансатрах пирӗншӗн. Пӗрремӗш класа кайнипе кун пек питӗ пӑлханса хатӗрленмеппӗр майӗпен. Эпир август вӗҫӗнче илетпӗр. Йӑлтах мӗн кирлине укҫа пулсан, укҫа пулсан, паллах, йӑлтах туянма пулать хальхи пурнӑҫра.